Ntawm no ces yog ntawm puas hoov ntag na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib sawv daws. Kev ces pluas tshauv loj tiag tiag li na. Zoo no xwb mus tsheb cav los yeej mus nyuaj kawg nkaus li lawm. Kuv ces kuv sab ko taw ces thooj no xwb na, daj rhuv no xwb. Kuv lub tsheb ces daj rhuv no xwb. No ces rov qab los mus pab tom zos Puas Hoos ntag nawb. Zos Puas Hoos no, mus no tom Puas Hoos ces tawm rau tim Thoj Vias ntag na. Pag tim cov hnab liab vog ntsuab vog pag tim yog Nplog cov hnab ntiv qos nawb. Kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Tuaj mus ib leeg xwb es nej tsis pom kuv li na. Kuv tsis muaj tus pas thaij ces nej tsis pom kuv li na. Tej raj roob hauv pes no mas kho siab tiag tiag tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no tej raj roob hauv pes no qhuav nkig nkuav mas kho siab tshaj plaws li na. Pog tom no ces rov qab ncauj ke mus pog tom liaj lawm os. Los mus rau sab no, ces sab rov qab los mus rau ncauj ke mus rau tom Puas Hoos, tawm rau Thoj Vias na. Pog tod ces yog lawv lub zos Puas Hoos thiab na. Pem tej no ces pluas tshauv loj ces tej xyoob tej ntoo nyob ntawm tej kev no ces tuag tag du lug li lawm nawb. Thov txim ntau nawb ib tsoom phooj ywg nawb, kuv tsis thaij nej pom kuv li nawb. Tias kuv tsis muaj tus pas thaij duab ces kuv thaij li no coj nej los saib li no xwb los nej thov nej zam lub txim rau kuv thiab es nej tsis txhob xav li cas rau kuv nawb. Vim txom txom nyem ces yuav tsis tau tus pas los thaij duab thiab kuv lub xov tooj los yeej tsis tshua pom khav pes tsawg thiab ces lam coj coj nej los nrog kuv saib li no. Saib ua kev lom zem rau saum huab saum cua no tias peb tej kev tuaj mus ua liaj ua teb ces tuaj mus tej me kev zoo li no xwb es kho kho siab kawg nkaus li nawb. Tsis tuaj mus los cas yuav tsis tau noj tiag tiag ces thiaj li tuaj mus nawb. Es coj nej los nrog kuv saib saib li no. Sab kawg nkaus li nawb. Lub sij hawm tam sim no ces nws yog 1 moos, 2 moos lawm nawb lub sij hawm no na. Es coj nej los nrog kuv saib li no. Mam li ho ntsib nej dua nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Tus thoob nplog tseem nqa ib co tauj kuab rhuab los txog tod. Coj nej los nrog kuv saib li no nawb.